Učimo divlje životinje. Medvjed. Vjeverica. Lisica. Ris. Miš. Zec. Srna. Jež. Patka. Sova. Broda. Vuk. Koja je ovo životinja? Medvjed. Bravo! A koja je ovo životinja? Vuk. Bravo! Ko je ovo? Vjeverica. Bravo! A tko je ovo? Lisica. Bravo! A koja je ovo životinja? Ris. Bravo! Koja je ovo životinja? Miš. Bravo! A koja je ovo životinja? Zec. Bravo! Ko je ovo? Srna. Bravo! Koja je ovo životinja? Jež. Bravo! A koja je ovo životinja? Patka. Bravo! A tko je ovo? Sova.
Bravo! A koja je ovo životinja? Brada! Bravo!